Lawak Minang ka duo. Assalamualaikum buat kawan-kawan sadolahnyo. Apo kaba kawan-kawan? Mudah-mudahan kalian sakik, jadi aden mambuek kalian tambah sakik. Di Lawak Minang kini ko, den mambahas tentang Ya, mandi tangai. Ha, kini kawan-kawan, kini lah masuak bulan puaso. Ha, tu pasti kawan-kawan, pado siang-siang ko, angek dalam tubuah ko kalua nak. Ah, justru kalau urang ko, nan nak ko pikiran untuak mandinginan badan eh, tu lari ka tangai eh. Ah, caliaklah video iko deh. Dek angek ari lai. Ih, Dan. Tayak, Dan. Suang baliak. Oke, ni tayak. Nak datang duduk santai, oh. Baba. Ah, gas. Alah, alah, alah. Wah, Kak Julai. Ah, Kak Julai. Kak Julai, Kak Julai. Capek. Tajun kali. Onde sudah. Lah mandi ya tigo tu eh. Ndak tantu yang kuat tahu se tu doh. Tangan berang nyamak eh surang. Lah, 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 lah. Sia nan tajun partamo? Den. Ah, den jago dik lah. Ah, iyo, iyolah, iyolah. Ah, tajun lah, lai. Iyolah, lai. Den. Iyolah. Satu, dua, tiga. Ah, den, lai. Ai. Dah. Alah. Wih, hebat dia nak. Pandai salto tu, pandai berenang tu ni. Ha, nyo dulu urang ko nak, nyo so hebat. Kiro eh, pas tibo urang mai tacaguik eh. Ha, contoh dek tu ah. Hei! Apo ni, ah? Acting aja tu, eh. Lah panik lo kan kawannyo manolong ni. Ah, ko dulu urang ko, ah. Kawannyo lah mintak tolong, kalau pijak dah kawannyo. Ah, dah maningga parasaan kawannyo tu. Contoh dek tu, ah. Tu, tolong, tolong, eh, tolong. Mati lah. Tolong, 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 eh. Eh, pantang. Tolong, eh, tolong. Tolong. Gila, gila jadi kawan mah. Ah, ko lain lo carito ko. Pokoknyo emang lah hebatnyo baranang, lah profesional lah ko ah. Ah, tu sasukunyo saltonyo dek baranang ah. Ah, contoh dek ko ah. Lah. Oke, aman tu, oke. Aman. Weh, hebat lah mangalah tu, deh. Hebat lah nyo. Wis, yo lah hebat jo salto mah. Dia profesional lah, mantap. Ha, ko lain lo urang ko. Ha, inyo ndak profesional lah, sok-sok salto lo eh. Ha, caliak dek ko. Eh, ado bisa teka-teki tadi tajun, Wak. Ah, yo tajun, Nang. Eh, caliak yo. Wah, kana bisa je yo, tunggu-tunggu lo, ah. Eh, baputar kiro. Baputar kiro, eh. Eh, alah. Baputar je kiro. Sero lah mandi siko, Dan. Sero lah, yo. Ayo, Dan. Kita pulang dulu, ah. Mau pulang? Tidak, gitu lah. Ayo, Dan. Ha, tu kan, kita aja tu. Kadel. Rezeki, rezeki pulang. Pulang. kawan-kawan yang lah nonton video lawak Minang yang kaduo. Tunggu video lawak Minang yang selanjutnyo. Dan terima kasih buat aplikasi KineMaster yang telah mempermegah video kita. Dan tunggu patang parik yang selanjutnya yang mempermegah patang parik kita. Keep suka Minang, Minangkan. Minangkan.